Ni xavile byala va makwezu hi leli. Ni lava hi li mama kahle ki. Swi nga leswi a hi khongeleni bya ku Xikwembu xi hi twela. Yebo, yes man, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. Ni vile nakambe hi an interesting video. Ni nghena hi manyangatsi a Joni Ikule na DJ Gift na Xongi Rhangani na Prince Rhangani. Okay? Yes. But before nghena kwalano, hi ta rangulela. Xiyisa lexi xa madala lexa master ya Jack China. Phela khale xikhalabyini xiyisa lexi, khale xikhalabyini. Hi ku ya hi ntiyiso, a xi lo khalabyela ro khalabya sweswi swa tifilimi. Xona kahle a xi nga se khalabya. Khalabya leri ra xona ra straight hi leri. Ma swi vona ku a xi nga khalabyanga kahle D-man. Yes, a endleleni kwala. Hlavu the Gupta la 4 hours ago a fika a nozola ANC hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. A ni boti wakwe Benny Mayengani wa AADP, and na yena i kuma share kwala ezanga so close na President Benny Mayengani. Leswi vulaka leswaku ri leswi nga so leswi Benny Mayengani loko o kuma xitulu xa la South Africa va president ya South Africa, swi komba ku Hlavu the Gupta i ta va a ri deputy president. Deputy president ya mani? Ya Benny Mayengani. Loko ku huma Benny Mayengani ku nghena Hlavu Sikiza e va rhula tiko leri. A obvious Mr Post va ku xihlongo leri. A noza la ANC hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. A tsala leswi landzelaka. Vanhu va lava service delivery, vona va tisa skomota. Ya, hi ndlela yeleyo. So loko mo langusa lani, i vile ina man. YANC yi rhangisa skomota ka swilo swa yona. And va ri ANC Youth League. Why va rhangisa xiyisa lexi? Xi maka ku xi rhandziwa ngopfu hi vanhu and xi le ku trendeni, and xa ha ku heta ku va a millionaire, ivi se swi va xi rhambiwa ka tigigi tin'wana na tin'wana, just like an artist. Yeah, maybe artist, I don't know about that. Mara xi le ku rhambiweni xiyisa lexi, swi fana na loko ku rhambiwa Zoda wa vanhu, a ta ta bengula, bengula, thweka strong, a ka humesa mabombom, ma thweka ku ze ku vuya Satan hi ndlela yeleyo. Se loko hi ku vanhu va rhandza Zoda wa vanhu, swi komba ku vona va ta rhangisa yena Zoda wa vanhu, a ndlhula hi muti wun'wana na wun'wana laha nga na vavanuna or tinghwenda, thweka, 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 cinisa mabombomu, ivi va yisa lava va tata hi ta ya ka ANC hi ya ku vhoteni. Hi swona sweswo swo fana sweswo. Kumbe ni nga nyika xikombiso hi mani? Hi Majuli mani. A ni ma hi wa Majuli na xo xi rhandzi hi vanhu. Swi komba ku va ta rhangisa Majuli ku ri hi ta kota ku va vhotela. Hayi, suka mani. A suki nyana skomota laha mani. Hayi khona. Hi kala na mati laha, ku hava mati laha. Load shedding ya kona yi heli. A hi se tshama yi hela load shedding ya kona. Every day load shedding, load shedding, load shedding. Fusek man. Hayi, karhele mhaka yo fana yaleyo. At least loko u vhota hi vona, let's try something else. Vo nya midende va nge tsemi man. A ku na ku tsema ka midende, mi nga chusi va ku va ta tsema midende luwa wa vanhu vakulukumba na wa vanhu. Wa ta continue midende luwa. Amen. Loko ku nghena President Benny Mayengani, swa boha Benny Mayengani na yena a endla yini? A tisa inani? A tisa midende, ene i te ku ta ta midende wa ma 6,000 wa vanhu lavakulukumba. Yes, ivi tinghwenda ti lavela vavasati hi ndlela yo fana na leyo. So Noel xiyisa lexi nozola ANC hi ndlela yin'wana ya xiyimo xa le henhla. Kahle kahle vanhu va hleketa ku ri loko vo huma ka ANC va vhotela party yin'wana va ri midende wu ta tsemiwa. President Benny Mayengani ta fika yi continue na midende walowo, yi tlhe wu ngetela. Yes, hi ndlela yo fana na leyo. Hlavu the Gupta laha a hlanganya ANC hi ndlela ya xiyimo xa le henhla loko hi ri kusuhani na ti-vote, na hi ri kusuhani na election hi ndlela yo fana na leyo. Okay, Noel a fambeni. Manyangatse a vuyi Joni or Manyangatse i kule Joni. A fika laha a destroy or a hlanganya or a yevula DJ Gift Magigwana hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Okay, yes, 6 hours ago i fika tsala leswi landzelaka. A kahle kahle Xongi Rhangani u deserve nuna wo fana na DJ Gift, wo loko a delela a n'wi luma hi matino lawa ya yellow ya vuxungu bya xivatlakombe. Okay, yes, laniwani i hlanganye two people. I hlanganye Xongi Rhangani a hlanganya na DJ Gift hi ndlela yo fana na leyo. I va hlanganye nyana switsongo le ka siva ra Rhangani. Okay, yes, u ri Xongi Rhangani a nga lavi vavanuna vo fana na va Prince Rhangani hikuva va miyele ngopfu ene swo fana sweswo. Ku laveka nuna wo fana na DJ Gift. DJ Gift Misa loyi i tshama a karhi a ku DJ Gift a xi swi flash a xi hlambi swo fana na sweswiya, se u vulavula leswaku xi na matini ya yellow. Loko Xongi Rhangani o tshuka a delela DJ Gift, maybe a cheat-ela DJ Gift as loko a ku ri nunhu wa kona, a xi to vhe loko nyana a lava ku makala DJ Gift hi mpama, ivi ku humelela DJ Gift vhe yi khoma Xongi Rhangani yi luma nkolo hi matunu lama a ngo i ma yellow. D-man a ku vuli mina, ku vula D-man, ivi a chela vuxungu bya xivatlakombe. A xiyisa lexi xa chinga ma, heyi, a xa chinga. So hey, mhani tivi why xiyisa lexiwa a xi zonda too much hi ndlela yo fana na yaleyo. Swi komba leswaku loko ku za chela vuxungu a ni matini, loko ma ri ma yellow ma tala ku va na, loko ma nga hlambiwi ma ri ma yellow, ma va ma ri na ti-bacterias there. So once ya ku luma ya chela yini, ya chela infection lani, ivi sungula ku bola laha nga ku luma kona hi ndlela yaleyo. That's why a swi vula so hi ndlela yaleyo. A xa nozola xiyisa xa ha ku nozola psychology leswi xi jikele DJ Gift hi ndlela yo fana leyo. Mani me ni ta ku yini na no well, xap xap. Hi kombela mi nga tluli ti-advertisements, mi tlhe mi subscribe kwala. Okay, xap xap.